Engathi-ke bophela kube khona umsebenzi Sizo Best Proper Skebengu, kube khona uMalandela elibeka phansi imathola the-public protector, uyivikela lomphakathi, uyithathe-ke manje khatheonithane the-public protector, uthola lemhangveli umshini kaloliwe, uthola mswakile Sibisi usitayilishi ufuna lapha namfana futhi mlotshwa Sister Monica elithatha kalula libe nomzwandile uSibisi aselithatha-ke manje emuva, lithola laphana-ke izingwenya, athi sabi ingwenya, bathatha kalula amazayoni, libuye noSantos uthola khulu. Koshaya izintwana zisuke. Uthola lala phansi intumi ethi uyashaya PlayStation wavele. Ekse, come on, man. Ethi uyashaya laphana-ke manje PlayStation shayinde laphana-ke isiwasho sento wena mangabe uyafika iqanda amazayoni iqanda laphana abafana. Mntwana ungafuni ukuvela kwikhamera. Ingwenya abafana baseSoweto. Uma ngapha. Hey. Lapha le. Endoda. Cha, buya. Ungafuni lapho. Kusho ukuthi inamba nami iphumile ukuthi sigijimisa u-20,000. Uvele kukhamera. Ethatha ubona Zulu Mageba, Zulu Mageba, ubona lapha neNdumiso Mukazi, ethatha uNdumiso Luka Modric, ethatha kalula libe lapha namakhuthuze, ethatha makhuthuze mkhuthuze, bathi malingakuve lapha nodrova, ethatha lapha ngidumi PlayStation the public protector, unika lapha isigebengu, bathi nasi isigebengu, nasi isigebengu. Ayi, ikapile first half, yo. Umshini kaloliwe. Ayikapile leyo. Umazambane elithatha-ke manje lapha ngemuva aselithola laphana-ke manje eliyalosethola labo ubusobebe-ke manje ake libone ingwenya abafana baphansi khona eSoweto, bathi sabi ingwenya eselihloba phansi-ke manje ingwenya ibhekane nabathandazi elihloba phansi-ke manje. Yonyesa. Uthabiso uthini uThabiso uthe manje naba. Yesa. Bayangena phakamisa lento kamnandi ubinga lapha ke manje balandela oreke nali ikholo labo, bathi nazi ingwenya, nazi ingwenya, bathi ziyangena ingwenya, bathi ziyangena ayikhona sebenzela bana ukusebebe bathi mathotha senzo ake lapha namazayoni utheke kuye namazayoni kaTiska bathandaze ethatha bathola lapha kaNtombela ethatha umfana kaNtombela ebekela phansi ethola umzwandile Sibisi ethatha umzwandile ufuna levwamveli uyamthola indawo uthola umzwandile nanye umzwandile ufuna umfana futhi mlotshwa nanye uSister Monica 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 umfana futhi mlotshwa Monica angibimba ujoho lelithatha ke manje the public protector ubona Zulu Malandela Zulu Magebo ubona lapha ke muva ibe lapha ke izingwenya athi sabi ingwenya athi sabi ingwenya athi sabi ingwenya yasemtholo sanele buyisa bathi kabalaza mjita bathi impilo yesigebengu ubona ukeletho baphakamisa ukeletho nali ke manje phakathi nenkundla likulindane likulontumiso Mukasi uLuka Modric. Yapenika. Asepholelwa ke manje uNdumiso Mukasi siyalapha ke ngaphandle kusembeke buyena ingwenya azingwenya thola Ndumiso Mukasi Luka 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 Modric Ndumiso Mukazi ubona the public protector wethatha elveza bathi nazi ingwenya bathi nazi ingwenya bathi nazi ingwenya bathi ziyalikhoma thola keletho wethatha ke manje ukeletho ubona PlayStation uyala phansi idumi PlayStation ufuna umzwandile wethatha nazi ingwenya ithi ziyamthatha ingwenya. Uyabona ingwenya zithelo ngey'bonkolo Mr Smile ayesole linkamsilakazi. Ngisho ku-TV futhi iyabonakala. Bakhuthuze mkhuthuze ezothela mkhuthuze ezothela ithola kulezweni athola Sister Monica wethatha futhi ingwenya bathi isigebengu the-public protector wethatha sila bathi nasi ingwenya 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 bathi ziyeza athola khuluza ayishiya phansi khuluza angivumele mangikutshela ukuthi kuyasinda kuyakhovokela iqanda amazayoni iqanda engwenyeni nani ke manje sikonyavaze libuya namazayoni kadisco athola lapha nasenze mshini ubona tabalaza mjita nani isigebengu impilo kalova. Awusabonanga beyimile ndoda imile ilibambe kahle. Emadoda. Emadoda. Shaya ngempama lena mfethu. Endoda. Chikitan. Khambani. Angelibuye lapha ke manje nabafana beyingwenyawo. Utheke kuyena ingwenyawo. Akuyasinda kuyakhuphukela. Akuyofuna emuva ke manje nasi ingwenyawo. Sabuka khona sekhalayini. Bathi nasi ingwenyawo. Uyabheka lelo senzo mshini. Aze bemshiya phansi ke manje. Cava le abayibiza ngobani ngoMessi. Khalisintu lendoda. Sweet. Uncebo ke manje uthi umsebenzi wendoda. Uthi Awume umsebenzi wendoda. Oh, wazowenza into zengane manje sibukele. Amadoda amasheshe ngiyawazi ezinje. Ethethe ke manje bezama ukulisonga. Ethola Ndumiso Bukasi. Luka Modric. Ethethe ke manje ubona lapha ke manje. The public projector. 10 kilo. Ezenjani. Ethola Lembwangzeli. Emshini kaloliwe. Lembwangzeli. Ezenjani ethola Lembwangzeli. Ukuyozimamela laphana PlayStation. Eshiya ngepasi yemali. Uthola Linda Vilakazi. Athi nawo amazayoni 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 amazayoni. Athi ayangena. Ayosona ezenjani. Phakathi ephasini. Athi nawo amazayoni ezenjani. Asethola lapho ke manje. Usesebenza ke mhlonyo sazo. Ihleke ingwenya. Endoda, endoda, awutshele lezi chief. Kuyasitha. Kuyakhuvukela. Zokukhaba next time, yes. Amazayoni. Zobona sa. Iqande ingwenyeni. Umdlalo under 23 athi sintanganye athi Jabulani Bafana elithathe libeka phansi JP ubona lapha ke emuva athi nasi ingwenya uThabiso elithathe ke manje stopper ubona lapha ke manje athi nasi ingwenya athi nasi Ndoda, la uyekele ukulokhu unakana nalento. athi nasi ingwenya ubhekane noSenzo Ah, uzwela, uzwele, uzwele. Uzwele. Hayi. Uyibonile lo jwaha ba? Uyibonile lo jwaha mabayikhona. Welithatha intombela weliveza ubika sani Ubo ujwaha. welithatha ke manje Nayi le, hayi. Ujwaha. Iyangena indlela sebenza keletho asethina phela ke bathola yalisha ingwenya akesone benze njani phakathi ke-public protector Tumiso Mufasi Luka Ah, no. Modric ke manje ithola goloza umfana kaNkosi ubona uSenzo Motha ubona uSanele Mbuyisa enzenjani uSanele ubika lapha ke manje Kasongo. Monica Monica Kasongo, Monica Kasongo. Ah, yabo akakwazi ukudlala ngale Simba kalule boza esithola phela manje umfana uZulu Mageba elithatha ke manje boza kubuye lapha ke labafana beyingwenya bathi nazi ingwenya bathi nazi ingwenya bathi nazi ingwenya bathi nazi ingwenya elithatha isitayilishi uzama ukuyigqoka sebenza ke iqanda labana lithola the public protector bathi nazi ingwenya imise Mufasi Luka Modric nanye Luka enze njani Alo, number 2, number 14, number 5, za-defender. Makade emaka kakhulu yacabanga number bani? Number 12. Emaka kakhulu emakayo. Indoda laphana ke unwebo Epressayo number 12. Messi. Uzima kuyasinda PlayStation, PlayStation 10. One ngale Cabanga sekune PlayStation kuyasinda kuyakhuphukela kodwa sesiyayibona. Lokho siqala ukuphatha i-chairs vele. Yo! Ibuye kasi. Mr. Smiley Yo! Njengento encane kusho ukuthi lamagoli asemaningi namhlanje kwabonile Ukatlewe iqanda mntwana. ngapha iqanda ngalena iqanda ngapha iqanda ngalena Ah, sekuyisekona. Uyabona, Ihambe before half time. manje. Nge-half time. Ikhumbuza lamagoli Kasongo. namhlanje ake ngiwabone Kasongo yeye. futhi ke baphanda mina-ke masekusho Mumbani nanga. angazi ke tawa izini abayiphethe lamaqembu amabili iqanda ngapha iqanda ngalena Lapha ke Mr. Smile mangabe Makaphethe ibhola asishayelile ingoma kasongo yeye banina kasongo ngona webo amananga nkulu yeye eya ingulube yehlathi antwana amaziyona azomxaka ayamxaka namali Ya bafuna igoli maqeda bama. Aye aye yo. Aseyiphola ke manje tshela uZulu Makeba. Iyafika emuva igwenya. Yo. Iyafika eyigwenyeni. Eh play. Baphume bonke laphana. Bona bukhoma. Yo. Iqanda amasayoni kaDisco iqanda eyigwenyeni. The Friends of JJ. PlayStation. Kanye ebholeni ke manje uTumi Shabalala. Elikhoba kamnandi uPlayStation. Landa ibhola. Sanele Mbuyiso. Impilo Uyalifaka nayo. Uyalifaka. Aselishawuthonga nayo lapha le-Ingwenya. Hayi kuyasinda. Kuyakhuphukela. Mntwana ngifuna ukuyosearcha ku YouTube ngihlalele Mr. futhi. Smile. Bukele phela ngiyazwakala nje uba Kusasa kuyomela ngazi kuyobe kunjani. Yoze ivoice yami. Bobheka Ngiyojabulela nje ukuthi siyakutshela ivoice lokho. yami ifikile lapho. Iyazwakala buzi. Buzi iyazwakala. Yeah. Buzi iyazwakala. Yacaba siyazwakala nje uba sikhuluma phela thina siyazwakala siyazwakala. Alithatha kalula lapha kule-PlayStation benomzwanile. Samukela. Hayi namanga hayi namanga namanga namanga. Ntshontsho Mzwanile. Buyisele emuva. Ulapha eyingwenyeni. I-Public Protector. Ukakhe Ikabe. Hayi majita ningazoma endaweni yami yini lana? Ya bazulu. Phela Disco uthe masingakhoni ukukora nabo mabangakhoni. Masihluleka ukukora nani maningaboni. Akuvelile sebaze badala sebaze badala ya maseyiphela ngizodlulisa la ngiveze ubuso bami ngizovela ngidla imoto maka kungathini bayikhaza phela kodwa idlala layo hayibo kade ku-59 seyiku-28 Ah, kade ku-59 ayikavezi laphana u-1 Ya majita mayiphela siyaziveza ngisho. Bathi nasingweyo sakukweqisa amadoda bathola ndumiso bukazi kanyawulokha. Bavele babone ukuthi ya Uyabona lokho afrante ulokhu efake into. Babona sesikela sami le iyavela kasongo ye. Majita ngidlala iFIFA, dlala iFIFA nyama. Athi nanyawuluka sebenza usalele mbuyisa. Ngidlala iFIFA. Sebenza lapha ke manje uluka ungena usalele substitute Mr. Refo. Bekalo phela ushintsho ke manje ingwenyo. Ekhetha nini ngale sukila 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 wena bongayilo bekala mntwana nami ngifuna ukubona malokhu ngibusha yithi ngibuyele endaweni yami bengibe kuyo ke ya ndoda ungamthini. Noma ngezami. Loza ukutshela ukuthi endoda. Yo, le. Le ntwana zifuna kusuka lezi. Bathumela ke zonke iy'khali zabo bafakele izinto ezinjalo ngithathe iy'khabo zami ngiyodinga mntu omdala Mr Smiley. Yo, kulimale 3. Awubheke lapha ke Mr Smiley ngaphambi koba ngiyokudinga naba bedinga odokotela baseCuba. Nabo odokotela bangena baphethe amanzi lapha ayaphilisa. Iqanda ngapha iqanda ngalena isombeke sesibili somdlalo. Amagoli nje awafuni ukungena, nanti nje elinye liphuma eceleni igoli. Ngwabona-ke manje asifuni-ke manje ukuthi uzoshesha elapha-ke ufanele alithatha-ke manje elapha-ke manje athi-ke manje siyeni-ke manje mazayoni athi abashumayeli. Afana seyiyaphela sekuyadlalwa no. Hayi. Anga-ke manje eselibamba ethi-ke ngizoliphosa ngibuye lapha-ke manje lapha emuva nazi iy'ngwenya ezingahlali lapha-ke. Siyodlala. Mina ngeke ngidlale. Maqhisa ami ungithethisile izolo ntwana. Abantu. Angicavi ngiyenzeni. Kodwa manje bese bebuya Maka sebangithethisa. Siyaxoxisa. Yona mpilo wamtshela kanjani? Indaba. Bathe ngingasangeni emzini yabantu. Iscore kuzoba u-1-0 noma ama-penalty. Ukhira ngapha number. Bathe ngingasangeni emzini yabantu ngoba ngihlala ngabo ntwana kuze kube sebusuku angisayi endlini. Ngibona ubaba-ke la emuva eza. Manje ndoda ngangisaya ngabo ntwana njalo. Uthi asiphele. Yabo namhlanje ngidlala. Uzodlala ibhekibhele ngobhorela. Angangidlale namhlanje ngizohlala ngibhoreke. Sasa. Sasa ngizodlala. Phambili sithetha sibeke lapha manje phansi asesimnyama ngenkani manje amalanda amhlophe umasambane bathe siye lapha phambili alikhipha ngamanje lapha ngamanje. Ayi PlayStation seyiyaphela vele uligibele. Uzizo the best. Vele uligibele. Nothi. Yona. Inothi lapha manje yabona ukube laba ngoba bafuna ukukora ngabe basanake i-contract yokuyeka lo mdlalo vele baqedane ngama-penalty kusaqala. Wathatha-ke manje lapha. I-tournament. Wathi lapha. Sasa kudlalwa i-semi-final nini? Angeke sivuke ekuseni sivule ama-penalty thina. Athi lapha-ke manje. Kuzoba i-ex brother. Kuzoba khona. Basa lapha-ke manje phambili. Sibuka lapha. Ya nifayeni kamnandi. Nifayeni kamnandi mina ngisazobukela. Sebadlalile lapha. Mina Phela kuyaya ngokuya. Kufuna lapha ukuba mnyama okubuhlungu ukuthi. Hayi baba ngifuna ukuyibona real life. Hayi kubona. Base sebakhuluma ama-coach mina Ya. Ngizosiveza maqeda ngivala lezi siyabukela. Kasongo yeye. Ngibane nanga. Ngibane. Thina sasithi masidlala kanje laphuma nje eceleni sasivele si-celebrate. Vele nje celebrate ukuthi la-ke livinjwe inethi. Akudlaleki-ke ngelapha-ke ngempela ngelapha-ke manje elapha-ke elomfana-ke abathi-ke uZizo athi-ke sitsa lapha-ke phambili awuthathe-ke manje umdlalo nanti thi uzolibamba-ke cash no deposit alibeke lapha-ke manje phansi umile-ke lapha-ke manje wase selifaka lapha-ke isicathulo lebhola-ke lolala-ke lizinhlungu kunini likhahlelwe. Uzwa. Thatha lapha-ke manje lapha-ke. Alisayozwa ke ibhola labantu. Selo futhi. Shayeni lapha ke ama-penalty kuvele kuqedwe unless ke iy'nyanga zabo ke ziyalile zathi ke lizongena ke ngomzuzu wokugcina. Kodwa nje uma ngabe sithi ke kanjani thatha ke lapha ke manje baliphazamise bathi lizophuma ke lapha ke liyaphola kade lapha ke liphuma lapha liphuma ngaphandle lizobekwa phansi bangalibekwa phansi ngiyalizana. Wawusafe umsebenzi wami. Uzosho uzobhala ndoda amaziyoni versus Ingwenya. Ingwenya FC. Ingwenya ndoda. Ingwenya FC. I-meeting yamakapteni nesivumelwano senonompempe. Yejumpa lokhu. Ngoba abanye basuke ngamakhumbi transport evusha ama-penalty. Nabo ke lapha ababuya ke manje nalo bathi ke siyaya ke manje amasayoni bathi shumayela mshumayeli alapha efoxini asibone itume shabalala nangu lapha ke manje system oni Endoda, endoda. Ubani laba ekapini? Yo. Aphakama lapha ke manje. Ubheke unumber 2 uzoyenzani? Mfana. Ubheke unumber 2 uzoyenzani? Hayi usele. Umsebenzi wami ke manje ukuyistopha ke manje lento. Nothi shonile lapha ke ilanga. Nothi iqanda ngapha, iqanda ke ilanga. Sibone Faka lento phakathi. Ingase ibe sendaweni eyingozi. Faka lento phakathi PlayStation. Shaw yes. Suka. Ifuna ukuvela ekhaya. Uyadingeka lo mhlangano. Uyabona sisabona nganoma abashaya. Hey wena. Bazokushaya. Bengekho. Bafuna ukuvela ekamereni. Lapha ideni. Jabule kabi Eh, ubani le? Endoda. Izovela la le. Sibone lapha ke manje ibhola. Hayi leza zizwa yo. Zizoshawa lezi. Ibona ngconywana ebusuku bayifaka manje. Hey wena suka. Hey. Futhi ke inzima ngale. Endoda, endoda. Uchiftise lezi. Ebajita. Njalo lapha ke manje. Sukoni. Ndoda. Sibonisa Lizothatha ke manje kusaseke iqanda ke lapha. Shaya. Ishaye shaye. Why uyiphethe ndoda? Oh, cishe ngathi bashaya PlayStation. Shaya bandile shaya bandile. Shaba tabaronga ishaye. Athi sibone ekuseni ekuseni nathi manje soyiphethe. Ufuna ukushaya. Ukubuya ke sechaza nanti lapha ke ithuba bazama ukuthi ke basheshele baye lapha ke phambili. Akhipha ke manje lapha ke lento. Sizolahlekelwa ibhola ke manje. Shampoo. Ah, kuya ke manje ngena exactly Yabageza le kamera. Yo, lonke le lizokhishwa amakhansela. Oh, cishe ngathi liyongena le ndoda eserijini. Nge-corruption anayo bazozibisa kahle sebathi bayasponsa. Basponsa i-tournament kanti ile bedlala ngayo. Kick off. Lizothatha Indaba yabo. manje noma ke sibalayitela ngamafoni. Thatha ke manje ibhola ke bezwa bathi ke selapha ke phambili yabona ke manje sekulala nayo inyoni. Futhi ke sekusebusuku. Inyoni ilala ngabo 6:30 awucheck isikhathi. Leso phela ukuthi bazoyishaya. Awuthi sibone ke manje Angaba nje simtshela kube sibukela abohopana. Yazi ukuthi kusasa Bathi wayishaya Yo, wayishaka vele lapho esibona ukuthi amapenalty azoshaya yini. ayakaphelile. Zinqaba.